Winkel, Krojcki i Świętego Pawła, sklep Frąckowiaka, chałupa pod numerem 25. Można 2 razy do roku srogie sprzątanie całkiego po mieszkaniu, srogie pranie i co tam jeszcze przed Wiliją albo na Wielkanoc. I niskorzej srogi waszgorb ze równo posztaplowanymi gardynoma trzeba było zasmycić do Rękosiewiczki albo jej sąsiadki z tego samego Antryju 2 sztoki nad Frąckowiakiem do wyszpanowania. Tak można przy ostatku podstawówki była to już robota Eugena. Skorzej zanosił te gardyny tatulek, ale kiego już doma nie nastykło, to starka Klara. Wesołki sieni woniało, żurym wtory kisioła i sprzedawała na kanki staropytrauska, a blan wele tego srogiego familoka po 25 była maluśko hajtka, kaj miała swoja mangla staropiątkową. Tam już zaś co 2 tygodnie smycyło się pranie do manglowaniu. I tam też miał rod deptać Eugen ze swoją starką Klarą, bo działo się tam w tej manglowni mocka interesantnych zachów. Walkowanie praniu zawdy deczko zetrwało. Pranie trzeba było najprzodzi nawinąć na takie wypolirowane, wyfilcowane praniem drewniane kuloki, popyrskać przeważoną zimną wodą i nie skorzyć wrajzić je rań do walkownicy na taką srogo nafolowano ciężkimi bergami drewniano krzynia. Ze każdej zajty tej krzyni po 3 wołki. Zatem piątkowo napoczynała manglować. Kręciła srogą żelazną kurdlą, a ta skrzynia zgrzypiało, zdało się co i stękała ze wysiłku i po lekuśku kulała się po tych wołkach ze naszpulowanym na nie praniem. Na ostatku już sprawiła się piątkowo elektryczny motor i to uniż od tego czasu fyrlał ta krzynia. A przy tym manglowaniu Eugen mógł się nasłuchać moc szykownistych geszychtów, w które jak żaden inszy poradziła staropiątkowo sprawiać. A poradziła ona i Świńskewice osprawiać, i Gołędzić o starych Ślązokach, a i wszystkie klity szłotyżu nie pochytać. Takie ci to byli plytnie z mangli. No i krom manglowaniu, klycyniu, szłotyż się do niej ze blaszaną kanką pożur, tak jak do Pietrauskiej. 1 upieraczka za 5. Do Eugenowej kanki wlazowali 4 kelni. Neroski już od kielu 10 lat nie ma i piątkowej, i chałupy, i tej szykownisty manglowni, która dla Eugena była też takim całbrownym miejscem turnowania wyobraźni. A w to dzisiaj jeszcze pranie mangluje. Kiedy tak Neroski chce podeptać dalszy lewą zajtą krzyżowej, idzie dojść do Eki ze ulicą Pawła Dąbka. Roztomajcie ludzie dróg daj samtejsze rodne, chorzowioki pytają się, skali wzięno się te miano. Ano, mieliśmy samunos na Śląsku, ale i we Chorzowie poród mądrych ludzi, o których naisto nie zaprzepomni. Takim hopem był Paweł Dąbek. Jest się weselnie isty dla Eugena. Za pierwsze, i że to był pierwszy polski prezydent Chorzowa, a za drugie, że Eugen mieszkał przy ulicy tego miana. Miana, w którego dioseckie łoszkliwce od dekomunizacji nie opoważyli się zwekslować. Urodził się on 15 sierpnia 1865 roku sam po blisku na Rozbarku i był synkiem bytońskiego szwieca, kopyciorza, Maryśki ze Stefańskich. Do dzisiaj jest poród tych Stefańskich mieszka we i kole Bytonia. Podwil jeszcze Paul Dąbek nie napoczął pisać, nie zajmował się działaniem w roztomajtych wspólnotach, bez wnet 2 lata robił na grubie Nowa Helena koło Szarleja. Bele kajci go też jego życie ciepało, co to tak naisto sknutlowo dzisiaj był ze królewską hutą, znaczy się ze Chorzowym. Jeszcze przed I wojną wywelowali się go ludzie w 1912 roku na posła ze dziedziny Bytom Królewsko Huta Tarnowskie Góry do niemieckiego parlamentu. Już po plebiscycie został drugim bürgermeistrem Chorzowa do kupy z niejakim Bralem, Niemcem. Kiedy ci tak, ale Blank nie poradził go dać ani po naszemu, ani po polskiemu. Po tym Niemcu Helmucie Bralu Rada Miejska 5 marca 1924 roku zrobiła z niego rychtycznego bürgermeistra, jak to się teraz godo, prezydenta Chorzowa. Tak do porządku trzeba jeszcze dociepnąć, że pochowali go we Chorzowie na Jadwiszce we październiku 1925 roku. No i dalszy, w kierunku kościoła wywołanej Józefki jest jeszcze szkoła, 17. Starszyjsza jeszcze od tej Józefki.
W tym budynku funguje ona od 1906 roku, a na cechonkach Bauplanach ze 1905 roku mianowali ta szula Schulgebäude in Pniaki für die Stadt Kirchskite. To była pierwsza szkoła życia nie no dla Egina, ale i dla jego starki Klary i mamulki Rózy. I ten sam rektor uczył moc przed II wojną jego mamulka Róza Sukiennik.